Luke chapter 17, verse 32. Yusi atsa Luke 17, arüh 32. Na, yusi atsa Luke 17, arüh 32. Yusi atsa Luke 17, arüh 32. Luke nitpü lümcheh. Oh, ihsanü müchanü kyo. One, two, go. Luke nitpü lümcheh. Memorize müthsao. Müthsa nyirünü mii thsabe ko mah do. O maro. Khütronü, aya, ka ito shin khüta ihnü memorize thsanung ko. Lümba mii, adila thsabe ko mah do. Na, Luke, ihsa khübi thali kyo. One, two, go. Tsarü, ihrü teacher zang, student ta memorize thsasohra. Ko ade khütang thsasohnung de tsü. Ko ade teacher, atorü tsü speaker thsabenü, memorize sing khüta thsanung. A memorize müthsangla imposition atu thrabarung, mükyapi thrabarung, bumi thsanung ko. Luke nitpü lümcheh. Hiba hi Jisu Khrista-nü Farisi Sadusirü rokonü Jisu te atsini mükha du lide, Jisu-nü arüh te hiba Luke shiti 17 tsü ihsanü khode thinü, nünü ade ta khi, ihnü yukheh yonung, hütsüla khi wünü Luke 17 la tsü ta lile. Jisu-nü thsayahiya nguchichoba, tochoba likhang le, tadesü achangka section la tsüla, Jisu-nü the second coming of Jesus Christ, abi anyübu thali ronung nengdang, Jisu-nü yonü lile. Ko hütsüba thalanü wüba tsü Farisirünü Jisu te atsingdhing mükha du lide, Jisu-nü Farisirü te lalingcho. Ko hütsüba Luke shiti 17 arüh 30, arüh 25, 23, 25 ta ihsanü ko chu, khi chongwü khangla, abi yo connection tsüla, ledenü azengtacho khide tsü, abi yo connection tsü khünü tsü flow lire, adrongla. Ta hiba la tsüla flow ba tsü, kha atsanü müsichonü mükhi khangla, totally different. Luke chapter 17, verse 31 tsü ikya pai, 32 tsü khüdenü nü tsü, Jisu-nü Luke nitpü lümcheh pü yoko, adesü apalanü tsiyarü pai. Hitade tsü ihsanü question khüdu. Why? Tunü Jisu Khrista-nü Luke nitpü tsü lümcheh konü yocho. Question la. Ko hütsüba tsü hiba azengtacho la müngunung. Tu thsachonü Jisu Khrista-nü Luke nitpü tsü lümcheh ko yocho. Ihsa te ihnü tsinginung. Luke nitpü tsü lümcheh khang lirnü tu yonung. Luke nitpü lümcheh khangla abi tsü mitungdi kangcho. Ko tu thsachonü mitungdi kangcho. Yocho münyichonü mitungdi kangcho. Very simple answer. Luke nitpü tsünü, Jisu-nü Farisi ko Sadusirü te, Jisu Khrista anyübu thali ronungba bekhyah la tsü, hitanung e, hitanung e, konü Luke nitpü lümcheh, konü yokonü, adesü abinü, ihsa akang future nengdang thali yonungcho. Luke nitpü lümchehnungba tsü tu, abinü explanation mücha, Luke nitpünü hitacho e, yocho münyicho e, tsingyu ko, thala ko, tokbo yocho ta, abinü hitacho e, hitacho e, hitacho konü müyo mah do. Ta lümchehnü, tu thsachonü. Abi tsü tunü lümchehnung. Abi tsü mitungdi kangcho. Abi tsü tu thsachonü mitungdi kangcho. To ko yocho, yocho münyinü abinü akangla himüla tingchonü mitungdi kangcho. Hütsünü Luke nitpü lümchehnungba Jisu Khrista-nü hila arüh Farisi Sadusirü te hütsüba yocho. Luke rü kukhi. Luke rü kukhi tu sütem yangdi lanü khümcho nü tsicho. Linga tsü mah do ai. I linga mütsao. Yes. Student ihrü college la mii arühnü i linga khüta tsale ba yore. Hütsü khi thsacho la i kyanü mahla first charo müpocho. I pubanü competition la müwüchonü. Ta kukhi la la ihrü müye, i tsurü anyü thre la ihrü müye thsadele i first charore. Hila tsü, Luke nitpü tsü tu thsachonü, Abraham rü kukhi tsüsü Tsingrangba-nü Ur city lanü tsidenü, Lot rü kukhi tsüsü, Lot rü kukhi tsüsü, Abraham rü kukhi abi yola tsü, tunü Tunüo Lot tsünü yuchiko Abraham te tsü, Tsingrangba-nü Abraham tsüde, nü kukhi müwajünung, I will bless you, ihnü müwajünung e. Hütsüekonü unknown destination, nünü wüng, ko ihnü müwajünung de. Lot tsü yuchiko mah do. Lot tsü, aya, Abraham rü kukhi tsü Tsingrangba-nü müwajünung e tare. Abraham, ih mii ronung e. Konü, yoko thsanung. Ko yocho mara. Ih mii hütsüba bekhyah licho tsü, Lot-nü yoba tsü. Lot-nü hita ihrü kurümrü thsachoba. Ko Lot tsünü ih mii ronung e Abraham. Konü, Abraham te tsü yocho. Abraham tsünü, nü konü, Lot rü kukhi, Abraham rü kukhi, arüh kukhi anyüh tsü, Ur lanü chüronü adela unknown destination khüdula nyümong mükoh tsüde. Azingda la, azingda chola yoba tsü, Abraham rü kukhi tsü, alirü thsacho e tare. Ko hütsürü tsü, Lot tsü sü, abi tsü alirü kanyüba kukhi. Mükhyah müruba kukhi. Limih shutsa ko mükhyah müruba, Lot akang tsü thsachoba re. Hütsünü abinü Abraham-nü Tsingrangba-nü, Abraham ko müwajünung e de tsü, Lot tsü sü amüwanung khenyecho tsü, Abraham kangla iwücho, ko hütsüba amüwanung tsü khenungba tsü, Lot tsü sü wücho. Hitade, Lot rü kukhi e, kangla Abraham rü kukhi arüh san miza adrong licho tsü. Arüh kulirü, arüh tsü ikya mükehtacho e tare. Hitacho tsü dela, arüh mükehtade tsü, arüh zanung tikehcho. Ko hütsü zade, tu thsacho. Abraham rü kukhi, ko hütsüla zade tu tikehcho. Abraham-nü Lot te tu yocho. Ko Lot-nü Abraham te tu lalingcho. Ko Lot rü kukhi tsü tu thsachonü lümchehnung tsütaro. Lot nitpünü, Tsingrangba-nü Lot nitpü khyang tu yocho. Lot nitpünü tu nguchicho. Hütsü tsü, Lot nitpü lümchehnungba tsü, ihsa tsü, lipo shiti lang wücho du, hütsüba tsü lümchehnung atsitsa ngunung. Hütsüekonü, lipo shiti arüh akhi 13. Lipo shiti akhi 19, hiri tsü khode khi wünang, hütsütade, ihsanü Lot rü kukhi nengdang tsü, khütachonü lümchehnung, khütanung, hütsü ihsanü ngunung. Hütsüekonü, azingdacho khüdu, hita khinung. Hütsüeko nührünü, khangtru khang müso, mükhangtru chinge, nühnü ihsa pastor banü, azingdacho khüdu khide, atsanü nyinü. Genesis 13 verse 8. Okay. Genesis chapter 13, 9. Hütsüeko ichizanung. Nühnü mürucho alih throchi. Nü khaulang wüng ko ih khaulang wünung. Genesis chapter 13, 12. Abraham Kanan lih la licho ko Lot anga yangdi yola licho ko Sodom amünyi abi shükuh thsacho. Mütozah, lipo 19, arüh 17, hütsüpü riwürü nye yola khüdunü yocho, nührü akang nengdang shang, khanglang ta himülang ko anga la tsü tenyili, nührü müsünung nengdang azonglang tsü tsing. Thali khere, Genesis chapter 19, 17, hütsüpü riwürü nye yola khüdunü yocho, nührü akang nengdang shang, khanglang ta himülang ko anga la tsü tenyili, nührü müsünung nengdang azonglang tsü tsing. Genesis chapter 19, 26. Lipo 19, arüh 26. Ta Lot-nü tu himüla tingchong ko abükyü mitongdi kangcho. Amen. Ihsanü hütsüba Bible tsü passage tsü lümkeh yanung. Limih kuthsinü anmü mülichehnung. Limih kuthsinü anmü mülichehnung. Lot rü kukhi limih kuthsi tsü atongde thsacho. Ihsanü hütsü ihsanü nyichehnung. Khode Jisu Khrista ronang, akang lirü apüm abi jingte wünung. Atüzü ihsa achangkaba shangla ihsa lire. Ihnü hila Russia khyang Iran anyü war yo ihnü war yo update müthsanung. Ihsa apümnü news la nyiyale, tingyale. Ih hila Russia khyang Ukraine anyü war nengdang update thsanungba yachoba mah, amnü nengdang. Ta ihsanü müdhele, azengtachola lile, achangkaba shangla tsü, tu yocho, hütsüla tsü atrah aring lile. War yuva yuchinung, yangkong tsikong rokonung, khüdunü khüdu, yanglih khüdunü yanglih khüdu nyümnung. Ihsanü hütsü apüm tsü Mathi shiti mükyüba müyela khünang tsizanü thranü lile. Ade tsü ihsa hi achangkaba shang khüdula ihsa lire konü, ihsa apümnü hütsü lümkehnung. Lot kukhi tsünü, hila Sodom Gomorrah la tsü, arüh kukhi tsü ihsanü khüta Lot kukhinü tu thsacho ihsanü khütang tsizanü ngunung lile. Lot nitpü tsü aningnü chonü mühle, ta Lot's wife konü lile. Aning tsü ihsanü mümüdhe. Azengtacho la Lot nitpü ning tsü sünü ihsanü mümüdhe. Ta unnamed woman ko hütsüba tsü Lot wife nitpü konü ihsanü hila azengtacho khunü thranü linung. Ko hiba Lot nitpü tsünü, abi tsünü akhangla hi mülachoba nengdang ihsanü yukheh khunü khünang tsizanü yuchile. Lot nitpü tsü akhangla hi mülacho khunü abi tsü mitungdi kangcho ihsanü atsanü tsizanü lile. Hütsünü Jisu Khrista-nü Lot nitpü tsü lümchehnung nengdang yutsirüti te yochoba lile. Chünyang hila ihnü yakonü, hiba tsingtsang michah polula yakonü ihsa te yoba tsü Lot nitpü tsü lümchehnung ihsa la chünyang hila tsü. Hütsü lümchehnung tsü ahi azengtacho la khai lipo shiti la khai ihsa te khiko, hütsüla tsü ihsanü khütang tsizanü ihsanü kin yuchiko. Hila Lot shiti ahi 19 arüh mükyüba thüro yonü lile. But his wife looked back. Abi nitpünü, Lot nitpünü tu thsacho khala, she looked back. Abinü akhangla hi müla tingcho konü yonü lile. Ko hila English lanü yoba tsü, but she looked back behind him konü lile. Nü English Bible la, ihsa Bible ahi azengtacho hi tsü Hebrew yunü thracho e, ko asi azengtacho tsü Greek yunü thracho e. Ko hila Hebrew yunü thraba Old Testament la tsü, hila yoba tsü Genesis chapter 19 verse 26 la yoba tsü, but she looked back. Abükyünü akhangla hi müla tingcho. Next word. Behind him konü lile. Ihsa Sangtam la tsü, hütsüba tsü tsizanü mühle. Behind him. And she became pillar of salt. Lot nitpünü akhangla hi müla tingcho, ko hütsü tu thsacho, behind him. Khode Lot te anitpü anyüh tsü Sodom Gomorrah la tsünü Tsingrangba riwürünü nüchinü khode notsicho. Hitade tsü Lot te anitpü anyüh tsü saku phalari tsicho tsü tu müthsachoba mara ata tsü. But khode hila Lot nitpü tsünü azengtacho behind, the word behind English lanü. Ko hütsüba tsü original Hebrew nü yokhangla, tu thsacho khangla akar ko tsünü akar. The word akar ata tsü tuo khangla, hila tsü Hebrew nü yoba tsü ko hütsüba literal translation thsa khangla distance. Distance. Zanü tsichoba re. Ko khode Lot nitpü tsünü, Lot tsü zanü tsicho, hitade Lot nitpünü akhangla hi müla tingcho reba. Lot te anitpü anyüh tsü saku tside tsüla hi müla müthi. Tunüo anyüh tsü phalarinü tsile. Ta khode Lot nitpü tsünü khai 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 shelinü ani tsü ako tsisohba abi tsü shelicho. Akar distance thsabecho. Hitade Lot nitpünü akhangla hi müla tingcho idare. Hila azengtacho original translation la yoba tsü. Ko hütsüba khode behind thsabechonü abükyünü hi müla tinü hütsüla abükyü mitungdi kangcho. Khode nü akangla, ih akangla, ihsa khode Tsingrangba te tsinang, tusü rong yesüla, tusü thsang yesüla, limih kuthsi sü mümükya, tusü rong, tusü thsang, tusü mütong yesüla, Tsingrangba te, Tsingrangba ihsa te tsile, nü Tsingrangba te lile, Tsingrangba-nü ihsa kheh shariba tse khangla, müngasenung, mükhülunung, atsa tsüla mühonung. Ta khode nünü hila akar, Lot nitpü tsünü, when she gave a distance between her husband, khode distance thsabecho, zanü tsibecho, hitade anitpünü hi müla tingcho re. Tsingrangba tenü khode ihsa zanü tsibero, hütsüla tsü ihsa tsü tsarü lirü mümüra. Amüi chinirüti. Khode Tsingrangba te nünü ko ihnü zanü tsiro, hütsüla tsü tsarü lile. Hila pümnü lirü. Nü Tsingrangba te zanü mütsio. Ihnü hiba tsini mükatu. Nü Tsingrangba te nünü zanü mütsio. Nü Tsingrangba te zanü tsi khangla, nü kukhila, nü kangla tsarü lile. Lot nitpünü, Lot anyüh saku threlarü khüdu thsakonü tsehcho, tsehde la, tsürü mümütochoba re ata tsü. Ta khode Lot nitpünü, wine abi khinü khode ani tenü zanü sheli bicho, tsicho, hitade. Abi khanglang, Sodom Gomorrah, khai trapinü yacho, hütsüba abi khyang yuvanü yuchide tsüla, abi khinü himüla thinung kangbecho, ko hütsütade, abi khyang mitungdi kangcho. Amii jünirüti. Tsingrangba chah, ihsa khode zanü tsinü, hütsütade, ihsa akang la tsürü mütore. What a friend we have in Jesus. Jisu tsü ih shangrü atsauba. Ih tsürü, ih chongcha, ih phamüling apüm la Jisu ih shangrü. Jisu-nü ih kyarirü, ihnü Jisu Khrista kyarirü, Jisu-nü ih sharirü, ihnü Jisu te tsehde la, ih tsürü, chongcha, phamüling, asünü kham tusü rongesüla, ihnü akang la shimüla müthingrü, Jisu yola tsehrü, abinü ih sharirü, abi yola ih tsehrü tsü, ih akang la tusü rongesüla kohchirobare. Ta khode, ihnü Jisu chahnü ashu shangrü mükangkonü, distance yobanü, hütsütade tsüla, ih ngase berü, ih tsürü la züdu berü, ih atsa la sho berü. Yutsirüti adrong, revival adrong lirübai. Revival camp seminar adrong zerübai. Ashibülung rorübai. Khode akang khaku tsü chekonü, Tsingrangba khyang ihsa akang khaku tsü chonü akang linü, hitade la, ihsa tsü, tusü rongesüla, müsi mülanü, ihsa akang tsehnü amüwanung la lirü. Ta khode, revival roba, mahkhang la tunü khüdu asi kangchiba, ihsa khode, khai, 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 Tsingrangba te sheli binü, ihsa kukhi la tsürü züro berü, asünü phanü berü, chongchanü phanü berü, phamülingnü phanü berü, atsarünü ihsa kukhi, ihsa kang phanü berü, tu thsachonü, ihsa Tsingrangba te zanü lichonü. Ta khode Tsingrangba te ihsa akang tsehnü, hitade tsürü, phamüling, chongcha, müli mükha, khütoi sü rongesüla, ihsa te müphanü benung, ihsa mükhülu benung. Lot nitpü hütsüba suro khüdu, Lot nitpü akang la hi tikehcho ihsanü khütang tsitsanü ngunung-e. Hila, Lot nitpü te yocho, flee, nü akang khümchonung nengdang nü wüng konü yochore, flee, nü wüng. Hila English Bible nü yoba tsü, hila nü tralile. Flee for your lives. Don't look back and don't stop. Nü akang khümchonung nengdang nü shang, nü wüng. Konü, akang la himüla tati, konü te yocho, don't stop. Tanyeli. Anywhere in the plain. Angala tsü nünü tanyeli, konü flee to the mountains or you will be swept away. Azengtacho khirünü khütang tsitsanü khiko. Hila yoba tsü, Lot nitpü te yocho. Tu thsacho, Lot nitpü khyang, Tsingrangba-nü, tsala chekoko, instruction chekoko, ko hütsüba yo instruction tsü tuo, flee. Hilanü cherong. Ko nü tanyeli, nü akang nengdang shang, tanyeli, angala tsü tanyeli, angala tsü tati, ta azong la tsü tingkonü shang konü yonü liang. Khütang tsitsanü, akohbe khiko mah do, ihnü English lanü khiko, akohbe Sangtam lanü khiko. Instruction, ba tsü chako mah do Lot nitpü khyang. Arüh kukhi khyang tsü instruction tsü chako. Hütsüba instruction tsü tuo. Number one, don't stop. Nü tanyeli. Sodom Gomorrah la nü khode chürocho, nü tanyeli. Don't stop. Number anyüh, run for your life. Nü akang nengdang shang. Shangnung tsütale. Number asang, don't stop in the plain. Angala tsü nü tanyeli. Number müyü, look into the mountain. Azong tingpa tsü nü shang wüngba yocho. Müyü, condition müyü chakuma instruction. Instruction müyü chonü lile la tsü khütang tsitsanü. Ko hütsüba, number one, don't stop. Tanyeli nü he. Lot nitpü te tsü, Sodom Gomorrah, ati tsü tuo khalang, asüham nü liba corruption, atsanya, amünyi re Sodom Gomorrah tsü ati tsü. Ko hütsüba Sodom Gomorrah la tsünü khode nü chehcho. Tsingrangba-nü instruction chaba tsü tanyeli ko yochore. Khode hütsü nyeli nü tsürü lile. Ko Sodom Gomorrah la Lot kukhi tsü münyelinung tsütale, shangnung tsütale. Ko arühnü nyeli khangla tsürü lile pü yochoba mara. Ko Lot nitpü tsünü step khüdu second khüdu nyeli te tsünü tsürü mütochoba ko. Hütsüekonü yutsirüti. Ashibülung ronung tanyeli. Dangkhidangnangnung tanyeli. tanyili. Tsingrangba chah yudsinung tsü nü tato nyinyi thsanü tanyili. Atsa nguchinung tsü nü tayoba tanyili. Nguchi atsa tsü nguchi. Continue. Nü akang khode Tsingrangba khyang chocho. Nü la khode hütsüba nguchi atsa. Ashi pala wünungba tsü nyili pekhangla. Dangkhidangnangnung tsü nyili pekhangla. Thüre nohlüm chinungba tsü nyili pekhangla. Nguchi atsa nguchinung tsü nyili pekhangla. Nü hütsüla tsü Tsingrangba tenü distance. Hebrew la yoba tsü akhar kangpirübai nü. Ko khode nü Tsingrangba tenü zanü atuka liro. Tunüo nü nyili mah do. Tsingrangba nü müyinung. Tsingrangba la wüdu tsedu tserübai. Tsingrangba tsedu tsenung. Khode hütsüla Tsingrangba tsede. Nü nyili penü. Nü Tsingrangba tenü zanü penung. Hütsüeko nü yudsirü akang münyilinung tsüta lerübai ko. Lot nitpü te yoba tsü changela ihsa yudsirü te yorübai. Tanyili. Ashi pala ronung tanyili. Hiba revival ronungba shoma roko chanya müronung. Chanya roko aturom la shoma la müronung. Tanyili. Thüre nohlüm hiba chonung choko aronung chonung müchanung. Nguchi atsa ate nguchiko atula münguchinung. Dangkhidangnang ate kheko atula mükhinung tsere perübai. Bible nyi hapta khüdu kheko hapta nyula la Bible mükhinyerübai. Khode nünü hütsüba tsü nyili penü nü akang la tsürünü phanü penung. Amüi chinirüti. Hallelujah. Rong. Ihsa la münyilinung. Lot nitpü te adi seoba tsü shang ko yochoba re. Shang. Nü akang ni sü nengdang shangnungba. Ani nü chiro. For your life. Nü akang nengdang shangrübai re. Yudsiba hiang. Shang mülitaba. Reverend Paul nü yocho. Running race ko nü yocho rudang. Shang mülitaba limih la leko. Yudsinung rotarübai ko parü. Nguchi atsa nguchinung rotarübai ko. Nguchi atsa nguchinung rotare. Yudsinung rotare. Limih hi ihsa fast changing world la ihsa lirübai. Information and technology la. Limih hi kang chingbeko. Changing world. Nyümong mükhu limih mülichirübai. 5G ade rorübai adela. Limih tsü nyümong mükhu shangrübai. Hütsüba shangba limih khüdula nü kula folding your leg. Hila pümba nü shang mülitala nü ching ke fold thako nü kula pümkhana. Parü ifunung mah-o, müifunung. Tsingrangba ifunung mah-o, müifuchehnung. Ihsa tsü lilila, anmüla shangnung tsütale. When we run, khüde shangnungba, the word God. Tsingrangba yanglang shangnungba re. Shang mülitaba. Ko hütsüba shang mülitaba la, sürünü mükap shangro, arüh chire ngunung, arüh amüwanung ngunung. Hütsüeko nü, Lot nitpü te yoba tsü, akang nengdang shangnungba lile. Sü nengdang mah, ih changela hila yare. Sangtam Baptist Lithro Dimapur Town Revival kheba tsü. Ih roba tsingba tsü, ih alümba chingchonungba tsingroba mah. Ta Sangtamrü yudsi, Dimapur la liba kukhidi akang nengdang chingchonungba, anmüla chingchonungba tsingroba re. Amüi chinirüti. Sangtam Baptist Church nü kuthsi khüdunü, hiba revival chehchoba tsü. Ihsa li Sangtam Dimapur la liba Sangtamrü anmüla chingchonung kukhi külüpchinung nengdang chehchoba re. Shang mülitare. Parü yuchoba lang shang mülitare yudsila. Rong Sangtamrüti münyilinung, shangnung. Lot nitpü te yocho mah do, shang. Nü akang nengdang. Parü nengdang mah. Parü tayi. Parü tathi. Revival altar call thsade. Parü roro mürong nü tathi. Abi tsü sangkang tsü abi yoe. Ta nü yo nü nengdang, your life, your future, your spiritual life. Nü anmü nengdang, nü akang nengdang, nü rong. Ko tanyili. Shangnung tsütarübai. Hallelujah. Number sangla, hila yoba tsü, shangnungba. Ko nü adesü, hita yonung yule, hita de yocho ru tsü, shangnungba, ko abi yocho, don't stop in the blame. Angala tsü ta shangnü ko yo, angala tsü tanyilinü ko yochoba re. Anga tsü tuo. Nagaland la, anga limih tsü khaibo. Anga limih. Ihsa Nagaland la, anga tsü limih tsü khaiyo. Dimapur. Dimapur la tsü. Amba nü mi linyerü bai tsü, müngisho. Ihsa mah ko nü parü he. Phamdai mücham nye Dimapur la kulinung e khang la, oh, charonung mah. Linyerü bai mah do, Dimapur la la. Kulinung mi Dimapur la la linyerü ko. Tsingrangba Tsingrangba dikehrünü mii Dimapur la tsüli, ih mii Dimapur la li, ih apangla mükütu nyereba mah do. Ihsa Reverend Pastor retire thsako Dimapur la lireba, tu thsachonü, lüpcho atsa. Shizi zilang la climate tsü alangchi kinyere tsü. Lüpcho la tsü, ihsa afü nengdang mii. Minister ba sü Dimapur la tsü alih lireba tsü. Pension wala sü Dimapur la chüroreba tsü. Hajira wala sü Dimapur la migrate thsareba dela. Ihsa tsü migration. Nyitsarü economic nengdang, lili nengdang migration lile. Ko atsüba yo migration tsü tuo. The village yangla liba sü town la chüronung. Town la Dimapur la liba sü city la Delhi la hajira nguchinung wünung. Delhi la liba, Chennai la liba, Bangalore la liba, ritsirü kusü Dubai la wünung. Migration from one after another. Khüdunü khüdu migrate thsare ihsa tsü. Tu thsanung nengdang, comfortable, hajira, ihsa akang linung nengdang. Yangla la adela akang linung tsü thsabeko. Hütsünü migrate thsare. Ko hütsüba migration tsü, we search and we go to the better place. Atsauba lang tsü ihsa migrate thsare. Ko hiba Dimapur hi tsü ihnü mii, ih Dimapur la linyereba mah do. Hütsünü ih Dimapur la pümreba mah do. Dikehrünü mii. Azirü officers, MLA, minister. Retirement alichonü Dimapur la. Akhinung sü Dimapur la atsau. Linung sü awam se tangi sü Dimapur la atsau. The blend ata tsü asu limih. Konü, libo shadi thüre asang la tsü ihsanü khode apo, akobe ihsanü langnürünü khiko. Hütsüla yoba tsü. Abraham-nü Lot te tsingicho. Hey Lot, nü khüde wünung? Nü tsalang wükhangla ih fülilang wünung. Nü fülilang wükhangla ih tsalang wünung. Hütsüeko nü khüde wünung? Nünü throcheh ko yode. Lot-nü thingkonü azengtachoba tsü. Hi thingkonü, he observe konü lile. Abinü thingkonü asu limih lang tsü. Lot-nü asu limih lang throchehcho. Hütsü Sodom and Gomorrah. Hüta cho tsü Abraham-nü abi tsü Kanan lang wüchoba, the promised land. Khai chenge Israel liro, Palestine, Israel. Hütsülang tsü Kanan limih la tsü Abraham-nü tsülang throcheh wücho. Tunüo Lot tsünü angali asu li tsü throcheh ko mah do. Hita tsü Abraham tsü azong limih lang throcheh choba re. Azengtachola yoba la. Abraham turn abi tsünü Kanan lang wücho. Lot-nü Sodom and Gomorrah asu limih lang angalang tsü Lot rü kukhi wüchore bai. Ko hütsünü hila yoba tsü Lot nitpü te yocho. Hey, Lot, nü kukhi tsü anga limih la müinge linung. Anga limih tsü to. Ihsa anga limih tsü amütsa limih shutsa khenyaba. Limih shutsa müruba. Lüpcho tsü anga limih. Dimapur tsü tsiura adrong yore bai. Dimapur tsü Sodom and Gomorrah yu du kyole bere bai. Yongkha sü hila ngure bai. Nü, amütsa nguchiba sü hila ngure bai. Lüpcho, shikha toba sü hila ngure bai. Lüpcho atsa amütsa lüpcho tsü Dimapur la ngure. Nyitsarü sü color papa ngunung, sign papa ngunung, atsa amütsa apüm tsü Dimapur la tsü nguchire bai. Hütsünü Dimapur tsü nyitsarü adrong yore bai, Sodom and Gomorrah kyole ko yore ba mah do, ang sanü, tsiura adrong yore ba mah do. Hütsü kyonü, hiba anga limih tsü, hütsüba anga limih tsü asu limih, mükhya müruba limih, limih shutsa yo nguchi nguyang, khenyaba limih khüdu re. Ko hütsünü, Tsingrangba-nü, Lot rü kukhi te yocho, anga la tsü tengili, ko anga la tsü tengili konü tsingba yochoba mah ra. Jünirü adrong, revival kherü bai, asi kang chirü bai, akang müli chirü bai, ta nyese, Sodom Gomorrah la chüroko, hallelujah. Ta nyese la, Sodom Gomorrah la chüroba khangla, anga la tsü nyelire bai re. Hitade ihsa anbü changbirü ba mah ra. Hila liba yutsirüti, anga la nyelire mülio, chanya. Nü chanya hila anga la nyelire khürü likhangla, rung. Chanya hi Tsingrangba-nü ihsa khyang müngu atsa chonü lilenung. Tsingrangba te yonung, Tsingrangba ih anga la münyilenung. Ih lanü thali shemüsunung ko yonung. Tsingrangba-nü abi te yoba tsü anga la tengili ko yocho. And then, mangau la achangka la yoba tsü, look it, nünü azonglang tsü thingkonü nü tsing ko yocho. Azonglang tsü nü khütung ko yocho. What is the mountains? Azong tsü tuo. Azengtacho la ihsanü khode azong tsü thinü mountains tsü khode thinü mountain tsü khüta atungde. Azengtacho la Old Testament, New Testament, apüm la tsü azong, mountain ate tsü khütang azong. Mountain is a presence of God. Tsingrangba liba azong. Tsingrangba rü liba azong. Ihsanü mountain is a presence of God konü adrongbi bichire. Tusüchonü. Mosa-nü abi yo Ten Commandments tablet tsü Mount Sinai lanü Tsingrangba-nü Mosa khyang azong la Mount Sinai la tsikonü Tsingrangba-nü Mount Sinai la Ten Commandments tablet tsü jücho. Mosa-nü hütsüba Ten Commandments bikonü abinü alilang chürocho. Tsingrangba-nü Noah ko arüh kukhi khümchode, arüh kukhi tsü, hütsüba Ararat zong la tsü, arüh kukhi, hütsüba kihtang boat la tsü, ship boat tsü khütukonü, Ararat zong la tsü, Noah rü kukhi tsü, hütsüla mütongcho, kyashangcho, ko hütsülanü arüh chüro becho. Ararat zong la, the Mount Ararat, Noah rü kukhi, hütsüba Mount Ararat la, arüh kihtang tsü, hütsüla nyilicho. Mountain significance khütang adrong te lile Bible la. Jisu Khrista-nü, abi Matthew chapter 5, 6, 7 la khode thinü. Hütsüba la Jisu-nü, hütsüde tsü theological students, theology khide tsü, Matthew chapter 5, 6, 7 tsü Sermon on the Mount konü tsüre. Jisu Khrista akhudiba abi yo teaching. Abinü Old Testament review thsanü, Ten Commandments review thsanü, standardize thsakonü, Tsingrangba-nü Jisu-nü teach thsade tsü, hütsüba Matthew chapter 5, 6, 7 de tsü Sermon on the Mount tsüre, tusüchonü, Jisu-nü, azong lanü yakonü, müyurüti lüptanü pümkonü, azong lanü tsingyocho. Jisu Khrista yo ministry, the mountains, azong tsü khütang significant. Azi Bible la yoba tsü. Jisu Khrista abi khalacha hümkehba tsü, Golgotha zong la abi khalacha hümkehcho. Jesus crucified in the cross on the Golgotha Mount. Golgotha zong la Jisu Khrista hümkehcho. Apa la mühümkehko abi. Golgotha zong la hümkehcho. Jisu Khrista abi kangli rokonü, abi thalinü ninglang yanglih khütude, Olive zong lanü abi ninglang yanglih khütucho. Hallelujah. So, the mountain, Bible la, mountain is a significant adrong te khütang lile. Hütsünü, Tsingrangba-nü, ninglang riwürünü, Lot kukhi te yoba tsü, hiba angala la ta ya, ta azong la tsü khüto, Tsingrangba chah tingkehko nü tsü nü tsü khüto, hütsüba azong la tsü tsi mara. Amüi chinirüti, rong ihsa la azong la ba tsü. Tsingrangba liba, Tsingrangba rü chah tingkehko de ihsanü tsehnung. Azong la ba tsü tsehnung. Not in the plain. Limih shisa mükya müruba. Tsü tsü, atsaba tsü ihsa mah. Ta azong la ba tsü tingkonü ihsanü tsehnung. Ko khode nünü azong la tsü, Tsingrangba rü chah tingkehkonü, hütsüba azong la tsü nü khüturo, hütade nünü Tsingrangba shirnung, nü nengdang, nü kukhi nengdang amüwanung khüdu thsanung. Lot nitpünü, hütsüba azong la tsü abi tsünü, mütingkehkonü, Tsingrangba tenü ashunü, trailer tenü zade tsünü, hütsüba angala tsü abi khyang tsünü, himüla tingde tsü, abi khyang mitongde kangshüba mara. Nünü angala tsü, nü akang nengdang müshangkonü, Tsingrangba tenü zanü likhanglang, nü chünyelang atu nü mitongde kangpehnung. Khürü awa thsanung. The mountain significant is khütang adrong te khüdu lile. Hütsüekonü ihsanü hiba azong tsü thinung. Lot nitpü khyang Tsingrangba-nü tsatsa chako ko müngu tsatsa chako. What kind of privilege, advantage tu jücho? Azengtacho adrong tsü mükhinung. Ta ihsanü azengtacho la ihsanü khode khichonü, ihsanü nguchinung khüdu tsü. Number one, the privilege. Tsingrangba-nü jüba tsü, the first privilege tsü, tusücho. Tsingrangba-nü, Lot nitpü khyang tsü, tsatsa khüdu jüba tsü. Excuse me. She had a heavenly visitors. Ninglang yanglih la lirü, ninglang riwürü, Lot kukhi la rochore. Heavenly visitors. Hallelujah. Lot nitpü arüh kukhi la, ninglang riwürü arüh kukhi la, heavenly visitors. Nyitsarü Lot kukhi te, nührü Sodom and Gomorrah nünü tsing kong müyo mah do. But it was the heavenly visitors. Ninglang riwürü chürocho mah arüh kukhi la. Arüh kukhi la ninglang riwürü mütongcho mah. Heavenly visitors lichoko. Amüi chinirüti. Chünye la sü, ihsa Christian kukhi akang la, we had and experienced the heavenly visitors in our life, in our family. Horo maro. Bekhyah khüdula la, nyümong khüdula la, nila riwürü, nila riwürü, jeje, müchiro nyesüla, nü kukhi la, dangkhidangnang mülung roko thsanung, nü kukhi la, sanyarü roko thsanung. Nü akang la prayer center la wüko thsanung. Nü akang la Khrista shiriko. When you met a heavenly visitors, nü khode nila riwürü nü akang la chürocho, hütsütade nü Christian kangsohba mah do, ah? Amüi jünirüti, we had a heavenly visitors in our life, in our family. Lot kukhi tsüsü, Sodom and Gomorrah, atsanya asüham limih la kukhi arüh akang liko. Tsingrangba-rü achomang nguko, ko hütsüba chomang chonü, Tsingrangba-nü arüh nila riwürü, arüh kukhi la rosohko, arüh kukhi la yüpko. They slept, yüpko. Heavenly visitors lichoko. Amüi jünirüti, nü akang la heavenly visitors liko mah do. Müdhecho nü akang la heavenly visitors likonü, why you look back? Tueko nü akang la hi müla thingro, amüi jünirüti. It's break my heart. Tueko akang la hi müla thingro. Heavenly visitors cho. Number two, not only the heavenly visitor, divine warning cho choba re. Second, divine warning. Tsingrangba-nü, hütsüba romang tsü Lot kukhi la rokonü, visit tu mah, ta warning cho choba do, divine. That warning is not from the man. Nyitsarünü mücho mah do. Nila riwürünü cho choba mah do. Divine warning. Amüi jünirüti. Divine warning tsü khüta yonung rü. Ade mii yoko mah do, dikehrünü. Aurü khüdu ta lile. Amünyi role. Asünü khüm lile. Sürü lile. Divine warning. Nü akang la nü kukhi la divine warning experience ako mürang. Hila ihnü müyonung. Aurü adrong, kukhi adrong, Tsingrangba-nü nü ku mücha lile. Ihnü shong müse yoko. Ihnü ani müyonung. Nü ku müchanü lile. Adrong ihnü mümüdhe, nü ku müchanü lile ko. Khürünü müdhele, khürünü mümüdhe. Tsingrangba-nü nü ku müchanü lile. Adesü mümülichinga müchanung ere ko. It's not my word, i yu mah. Tsingrangba-nü ade yorobai. Müchanung. Anyüh li mülinung. Tunyah müliba nü ku müchanung erebai. Amüi jünirüti, this is a divine warning. Tsingrangba yunü yorobai. Sanyarünü Tsingrangba yu every Sunday, every Wednesday, Saturday tsingyurobai. Divine warning. Revival bekhyah tsingyurünü yorobai. Divine warning. Hütsüba yo Tsingrangba yo warning nguba, why we look back? Tueko nü akang la hi mülaro. Amüi jünirüti, it breaks my heart. Ila sikin tsorobai nü la. Rung. Lot kukhi nengdang. Hila divine warning khüdu jücho. Hiba divine warning jüba mii. Asünü Lot nitpünü hütsüba divine warning tsü münyichoba mah rü. Number three. Lot nitpünü, she saw the punishment. Abükyünü amünyirü punish thsaba. Abükyünü nguko. Nü, abükyünü nguko. Khüta ngucho, khüta experience thsacho. Sodom Gomorrah lanü khode chürocho. Tsingrangba-nü yoko mah do. Sodom Gomorrah tsü ta pehjünung ko yoko mah do. Ninglang yo mii müle chüronü Sodom Gomorrah tsü tanung ko yoko mah do. Khode Sodom Gomorrah lanü chürocho. Hütsütade. Hütsüba Sodom Gomorrah tsü ninglangnü mii müle chüro ta pehcho mah do. Ta pehcho mah do. Hiba Lot nitpünü yuchiko mah do. Michang trapba. Hütsüba Sodom Gomorrah la michang chüro trap ko pao hu thsalo pona ihsanü kutade. Yangdong la ihnü experience, nührünü experience müsa kutacho yo. Dimapur la experience ako mah do. Nühnü müngu nyesüla kuta khangla hu phoba, gas cylinder phoba, tunang phoba, yuchirü mah do. Lot nitpünü, nü tsünü müngunye nangkhinü la, she experienced punishment. Yet she looked back. Nü, yet she looked back. Yudsirüti, Sangtamrüti, nü akang la tsürü müto dhingko. Tsingrangba-nü nü khyang punishment cho dhingko. Ta tueko hu ziro re. Tueko hu ziro, amüi jünirüti. Tueko ihsa hu ziro. Tu thsachonü. Tsingrangbarü akhingchiba nü akang la müngu ngesela, nü kurümrü, nü sharü, nü yangrü, Tsingrangbarü nü hapcho nü yuchi tingko, ngu tingko mah do, nü akang la mütikeh ngesela. Ta tuiko nü müsi mükapro, ih müsi mükapro, Sangtamrüti. Why? Tu thsacho. Ruth ni tu tsünü, hütsüba müsi mükapde, abükyü tsü tsürü mütochoba mah do. Amüi jünirüti, shomülang achangya hila ihsanü yuchiko. Nü akang la, Tsingrangbarü heavenly visitors nü akang kukhi la müto tingko. Tsingrangbanü divine warning nü akang la cho tingko. Nünü, Tsingrangbarü punishment, sinners, amünyirü punish thsacho, nü ku müchacho, nünü yuchi tingko, ngu tingko. Kamatio nü kukhi la akang la müto tingko thsanung. Tuiko müsi mülaro. Rung. Chanyang la Tsingrangbanü ihsa müwajünung ere mah do. Tsingrangbanü ihsa khümchonung ere mah do. Rung. Hütsü asang tsü khode arühnü nguchicho. Hütsü asang tsü purposefully, intentionally, Lot ni tunü, hitaba mii, abükyünü khode akang la hi mülacho, tu thsacho. Abükyü akang la asang tikehcho adesü. Number one, suddenly, totally, Lot ni tuang, abükyü mitungdi kangba tsü, kunda anyüh asang nyümong khüdu nyü mükheko. Totally kangcho. Totally. Hiba Lot ni tu tsü hila. Ihsanü khode dinü abükyünü akang la hi müla tingcho, hitade abükyü mitungdi kangcho. Hi müla tingrü, mitungdi akangrü. Totally. Nü, totally abükyü mitungdi kangcho. Amüi jünirüti, yukhaba nyümong, nü akang la totally tikehnung ko. Tsingrangbanü divine visitors, divine warning, punishment, nguba mii nü hungzi khang la totally tsürü mütonung. Choyo shati mükyüba taku, arüh khüdula yole, mülichicha müipi hungzi khang la. Mülichicha müipi hungzi khang. Müsurochehnung tsü nyümong khüdu nü kangsohnung. Mülichicha müipi hungzi khang la. Müsurochehnung tsü nyümong khüdu nü kangsohnung ere bare. Mütrarü mah-o amüi jünirüti, suddenly. Tsingrangbarü ahaba, Tsingrangbarü nangku müchaba, Tsingrangbarü judgment. Kunda nyümong anyüh sü mükhere ko. It will just take within a single second mii mükhenung. Nü mülala chahnü, totally nü kukhi la nü akang la tsürü mütonung. Nü gari nüde, nü gari nüde, ih accident thsanung ko müyorü mah do. Ta totally accident thsarü mah do. Nü akang la nü stroke thsaba tsü, ih stroke thsanung signal jünung, ta münyichehnung. Totally stroke thsanung mah do. Totally tikehnung. Hütsüeko nü amüi jünirüti, totally nü kukhi la akang la tsürü müroh-i denü, ihsanü mülichinung. Totally mütikeh denü, ihsanü mülichinung. Amüi jünirüti. Totally tikehnung mah do. Number anyüh. Totally du ihsa akang la tikehnung. Ko anyüuba ihsa khode tikehnü tsü tuo. Hütsüba tsü. Hiba punishment, righteous punishment. Lot nitpü la, Lot nitpü khyang mitungdi kangba tsü sünü kangsohsoh, Tsingrangbanü kangsohcho. Nyitsarünü mah mah do, Tsingrangbanü. Tsingrangbanü Lot nitpü khyang tsü, hütsüba mitungdi tsü, abi yocho münyicho khunü, huzirücho khunü, mükhüprücho khunü, Tsingrangba te zalicho khunü, Tsingrangbanü Lot nitpü khyang tsü hapchoba mah rü. Nyitsarünü mühap. Amüi jünirüti, nü akang la, nyitsarünü hapkehcho la, kyangpehnung. Nü akang la nyitsarünü tsakehcho la, operation thsanü müi yonü kyangpehnung. Amünyinü tsakehcho, nü akang la, dangkhidangnangrü ronü, dangkhidangnang jakang la kyangpehnung. Ta Tsingrangbanü hapnung sho la, mükyangnung mah do, amüi jünirüti. Khode Tsingrangba-nü ihsa akang la hapkehnü, hütsüla, amünyinü sü mükyanung, nyitsarünü sü mükyanung, lithronü sü mükyanung, reverend banü mükyanung, sünü sü mükyangchehnung. Sünü sü kyangchehnung müko. Khode Tsingrangba-nü ihsa khyang hapkehchehnü. Amünyinü hapkehcholang, Tsingrangba-nü kyangchehnung. Nyitsarünü hapkehcholang, müi doctor-nü Tsingrangba-nü kyangchehnung. Ta Tsingrangba-nü hapkehchola, sünü sü mükyangchehnung. Hiba Lot nitpü tsü Tsingrangba-nü hapchoba re. Amüi chiniri, Tsingrangba-nü hapnung mah do. Tsingrangba-nü hapnung. Sünü sü mah, Tsingrangba-nü hapnung. Hütsüekonü, hütsüba ahapba müroh-i de, rong. Let's prepare our hearts. Ihsanü siking ronümnung. Aya, atünung khütoi ko. Hitashi Tsingrangba yu yokonü mii ihsa müsi mükap khanglang khang khatanung re, amüi chinirüti. Yang, yuchobarü revival la sü würe, ahorü revival la sü würe. Apa yuchobarü seminar workshop la sü iwüre. Longyap leko parla. Parla yujeba müsi chaleko. Parla yujeba yutsiba yang. Akangcho yutsi leko. Atodaba shang limih la. Bekutsiba shangba limih la lileko. Rong ihsa Sangtamrüti sü. Tsasoh nyele, shangsoh nyele. Nü akang ni nü akhümcho ni nü shangsoh nyele. Angala tsü müyasoh nya. Shangsoh nyele. Hila desü. Next la tsü exemplary life kangsoh shoba re. Lot nitpü tsü. Atüzü bichiba nyitsarü kangsoh shoba mah do. Hütsünü, more than thousands of years back, Lot rü kukhi la, Sodom Gomorrah tabeba sü. Hajar adrong khanglang mii, Jisu Khrista chicha, Jisu Khrista-nü mii Lot nitpü lümcheng ko yochoba mah do. Atsa mah mah do. Bad example. Atüzü amütsa khyaba. Chünye la sü, ih hila yakonü. Dimapur Sangtam Baptist Church la yakonü. Hiba sanarü nyanya. Ihsa te Lot nitpü lümchengba tsü. Atsa ni nü mah mah do. Atüzü. Hitler süko. Ta the history khirünü. Hitler yo yukheh khire. Atsa mükhirü mah do. The cruelty of the Hitler. Hitler, nyitsarü amütsa abinü nyitsarü müpsehchoba, Holocaust, Jihudarü Holocaust thsachoba. Abinü nyitsarü müpsehchoba yo du khirü mah do. Amüi chinirüti. Nü khutsi nyesüla, parünü atüzü amütsa, arüh kukhi la, hütsüba au la, hütsüba atpa la, hita choe konü, thsanung thsa, nü külüpchanung ko. Atüzü amütsa, lisünü amütsa thsanung thsa. Hütsüekonü, amüi chinirüti rong. Hütsü mükangsoh nya. Hütsü mükangsoh nya. Lot nitpü, abi tsatsa nguko, khümchonungba tsatsa nguko. She was in the verge of saving her life. Sodom Gomorrah lanü chüroba tsü adela, abi keh tsü hiba amünyi lanü chürobe ko mah do. Adela azong lang tsü khüdurüba mah do, akhümcho lang tsü. Langwang bela abinü khode anga licho tsü himla denü, abi amünyi shidangnü hütsüla mitongdi kangchoba re. Abi keh tsü akhümcho tsü angurütu. Mülangpehba tsü angurütu. She was in the verge of getting a forgiveness. Repent thsarüba re. Adela ashibülung rorü. Ashibülung anyüba, asangba rorü. Mülangchinung khangdurü. Rothirü, pümthirü, kyothirü. Adela mülang ngunungba tsü, mülangpehba ngunungba tsü, amünyi du rü akhümchonung tsü. Ko hütsüba bekhyah la, ih kya, tu thsao rü ko himla denü. Mitongdi kangbe choba rotu. Revival kherüba re. Altar call thsarüba re. Palu pamchila yorüba re. Ruhai ko yorüba re. Lasih king la la chotarü khali. Sharüba re, ringrüba re. Ih khüde wünung rü, khüde ih pulpit hila pümkhang la thsanung mah rü. Ihnü pulpit la ro, ko, müko tongkhang la, akhümcho ngure ko yorüba mah. That is a confession. Yore khali, tsiure de ruhe, sare münyi, amünyi mülangpehba khinge ruhe ko yore khali. Nü lasih king la la wünyere khali. Nü la achero la chero, nü tsü anbela le ih kya la tsachiko khali. Ta aching la müwüchireba mah do. Ta sao, hütsüro tsa, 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 ihsa changpehre. Ihsa khülupehre. Amüi chinirüti, tsa tsa ngude tsü, nü tato nyinyi nü ta tsa. Nü tato nyinyi nü ta tsa. Bekhurong. Tsingrangba-nü müwajünung. Western world la, Western world la hita lile. Arühnü khode ih mitungdi, pillar of salt. Akhangla, do you think that I'm going to be a pillar of salt? Atüzünü, arühnü tsini khang, atüzü tu khangla. Nühnü lümrü mah, ih thotanü sünung eba lümrü mah ko yoruba. Thotanü ih sünung ko yoru mah. Ko arüh yo saying lile, Westerners, Western European, Western country, Christian rü kudinü. Atüzü tsü, mitungdi kangnung mah, nühnü ih mitungdi kangnung eba lümrü mah. Khangla, nühnü ih thotanü sünung ko lümrü mah ko yoba question e ko tsü. Ihsa khangla tsü, anytime, müsü tusü mütonung sü kole. Atsüko, ihsa rungnüm chinung. Noah bekhyah. Na. Noah bekhyah 120 years Tsingrangba-nü achomang jücho. When Noah arüh kukhi tsü, Noah-nü, Tsingrangba-nü Noah te yocho, nü kihtang külüp ko yode. Noah-nü hütsüba yocho nyinü kihtang külüpcho. Ko hütsüba kihtang tsü Tsingrangba-nü yocho ko de, within 1 year, 2 years la mii külüpchi mado. But Tsingrangba-nü kang tsüpü mükya tashi Noah-nü hütsüba kihtang külüpcho. Tu thsachonü, Tsingrangba-nü kang tsüpü mükya tashi Noah chicha yudsirüti nengdang yingchoba re. God wait 120 years in the time of Noah. Ta, adesü Genesis chapter 19 la rode tsüla, Tsingrangba-nü rihlong tsü, it was not a year, it was just an hour. Kunda nyümong mii mütsa, not even a 24 hours. Nyümong khüdu mii müyi mado Tsingrangba-nü. Ta aromang, Nile River arüh kukhi la rokonü Tsingrangba-nü chotacho. Atunyang tsü, Lot-rü kukhi tsü sharikonü Sodom and Gomorrah la nü chirbai. It just took nearly 10 to 12 hours. Bekhyah chichobai ko. Noah chicha 120 years. Tsingrangba-nü bekhyah chicho. Nyitsarü nengdang. Lot bekhyah Tsingrangba-nü kunda akiza du bekhyah chichobai. Ta. Chünye lang ihsa bekhyah Jisu-nü yonile. Nü mülala chanü ironung ko yonile. Amichahnü. Within the twinkle of the eyes, Jisu Khrista ronung ko nü lile. Sünü müdhecho, thotanü ronung. Hiba shibülung shishonü, nü kulang wüde thotanü tsürü mütonung. Hiba shibülung shishonü, thotanü Jisu Khrista ronung sünü müdhecho. Within the twinkling of eye, nü mülala chanü Tsingrangba Jisu Khrista ronung. Hütsüekonü, amichahnü, let's get ready. Ihsa la thotanü rode tsü, nü tsü ih tsü ronüm chikonü, ihsa akang linung. Hütsü du mah. Tadesü, hila thotanü roba mah. Ko adesü, Lot-rü kukhi la tsütacho. Tsingrangba-nü ta nguchicho. Khüta nguchicho. Sodom and Gomorrah la nü chehnü tside tsü tu thsacho. Amünyi. Sodom and Gomorrah yo amünyi tsü trahpehnü yachoba re. Amünyi tsü khode trahpehnü yacho. Hütsüba amünyi trahpehnü yade. Tsingrangba-nü amünyi trahcho la himüla müdhesohnyüre. When our sin is burning, ihsa yo amünyi tsü khode trahpehro. Tsingrangba-nü hütsüba amünyi trahpehba la tsü müdhesohnyü. Tsingrangba-nü hütsüba amünyi trahpehba tsü müdhesohnyü. Amichahnü, amünyi trahpehba la tsü nü dhingkhangla, nünü khode hütsüba amünyi trahpehba tsü nü dhingro, nü tsürü mütonung. Amünyi trahpeh tsü, nü yo amünyi, nü kukhi amünyi, Tsingrangba te rokonü mülangchinü, hütsüba amünyi ihsa khangla trahpehde tsü, amichahnü, don't look back. Go to the mountain. Amünyi tsü mütrahsoh, trahpeh tsü müdhesohnyü. Tsingrangba-nü hila adi natural yinye, hila yoba tsü. Flee to the mountain, flee. Zanü tsingchobare. Sodom Gomorrah amünyi lanü zanü tsingchobare. Amünyi lanü zanü tsingnungba chanyang ihsa te Tsingrangba-nü yore. Khütoinü amünyi lanü zanü tsingiro. Khütoinü atsa lanü zanü tsingiro. When Joseph khode Pharaoh kula kuninü licho. Potiphar's, Pharaoh nitpünü Potiphar's nü Joseph te thsatsüde. Joseph nü, imo, imo, yechero, imo. The Bible says, Joseph flee. Zanü tsichwer bare. Amüi chinrüti. Amünyi lanü zanü tsi. Amünyi lanü zanü tsi. Sürünü amünyi lanü zanü tsiro, arühnü khümchonü. Sürünü Sodom and Gomorrah nü zanü tsiro, arühnü khümchoba ngunung. Khüro akünyangnung. Khüro. Nü sumüze lirmang. Jesus is our friend. Abüdongba te ihsanü yonung. Abüdongba te ihsanü yonung. Abraham. Abraham and Lot anyü shirale. Tsingrangba-nü, Abraham-nü Lot te tsingcho, nü khüde wünyiro. Where you want to go? Nü khüde wünyiro. Hütsüla nünü throcheh konü, Abraham-nü Lot te tsingcho. Lot-nü anga throchehcho. Hütsüba anga la tsürü licho. Abraham Kanan throchehcho. Kanan tsü azong limih. Tsingrangba reng anyingchoba limih khüdu thsacho. Lot-nü Sodom Gomorrah throchehcho. This morning, chanya ihnü ihsa la püm lirde. Nü khüi throchehnung. Hallelujah. Nü khüi throchehnung. Amüi chinrüti. Nü khüi throchehnung. Anga tsü throchehnung, o Kanan tsü throchehnung. Tsingrangba te yonung. Tsingrangba te yonung ihsanü. Hallelujah. Ihsanü nü münung. Praise the Lord. Amüi chinrüti. Amüi chinrüti. Jisu khüta nü khüi throchehnung. Hallelujah. Nü ade dashi Sodom Gomorrah lirmang. If you are in Sodom Gomorrah, nü ade Sodom Gomorrah likhala. Nile River, the heavenly visitors, the divine warning, the sinner punishment, upami. Lot nitpünü müsi mülachoko. Amüi chinrüti. Nü müsi mülanü pümrümba o chanya ila. Chanya ila khürü kukhi amüwanung ngunung yaleko. Chanya khürü kukhi la mülichikonü Tsingrangba-nü arüh kukhi amüwanung jünung lile. Jisu tsünü shangrü kang khangla Tsingrangba-nü. Chanya hila kukhi nengdang amüwanung akyangba roma nyümong khüdu thsanung e. Hallelujah. Tsingrangba rü akyangba ngunung. Tsingrangba rü amüwanung ngunung. Khode Lot nitpünü abükyünü distance thsa, Tsingrangba tenü distance thsa becho. Hitade abükyü mitong di kangchoko. Amüi chinrüti. Jisu te shangrü thsanung mükap. Hallelujah. Sürünü hiba pulpit la ronyo. Tsingrangba-nü yore rong. Sürünü la ronyiro, nü ronung kohle. Iyala mah ta Sodom Gomorrah tsü müyakonü. Azong la ronye khangla. Hiba pulpit la ronung mülajüre. Hiba pulpit la ronung mülajüre. Nyüh khüdu du suro khangla. Abraham nü. Abraham nü. Sodom Gomorrah nü yode. Ya anyüh du sü likhangla tu mütsa. Ya asang du. tsü. Kangchehba ihsa tsikehsi, Abüdongba te hiba. Shangrünü münyijürü atu, Abüdongba te hiba. Abi kehla khümchoba nung, atsüla ta chingunung. Jisu khüta ihsa shangrü. Hila dangkhidangnang mükhebo tsi khangla. Hila dangkhidangnang mükhebo tsi du. Amüi chingrüti, nü sutame nü komra biba tsirü thsanung ko. Hütsünü ihnü tüsorüba mah. I'm not threatening you. Ta shonyala hila. Nünü hiba, tsatsa tsü mükheh khangla. Nü kukhi nengdang, ahaba tsü, chünyelanü, nünü khebo bule mah do. Amüi chingrüti, nünü la chünyela tsingrangba te yonung. Lord, I'm coming back home. Ihnü yala rore. Tsingrangba ihnü yala rore. Ko Tsingrangba te yonung. Hallelujah. Tsingrangba te yonung he. Hallelujah. Tsingrangba te yonung. Tsingrangba. Ih chünyela. Hiba sutame komra rore. Tsingrangba te nyingchonung he. Nü khüde pümro. Hütsüla nünü Tsingrangba te yong. Tsingrangba te nyingcho. Tsingrangba te athoshe khüdu khyang. Tsingrangba-nü hiba ziba ru müwajünung. Nü kukhi müwajünung. Nü akang müwajünung. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Jesus, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Nü khyang ihsa jüre. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Sodom and Gomorrah nü ih kukhi chore. Hallelujah. Tsingrangba, Sodom and Gomorrah nü chore. Mercy bamlano. The divine warning. The divine visitors. Uba khali. Aya, Tsingrangba, atombi khada ko bamli chikala. Tsingrangba irinü atünung khüdu mah do. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Yes, Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. Hila ihsanü yujeba Tsingrangba te nyingchoba münung he. Chünyala Tsingrangba te nyingchoba münung. Tsingrangba te yonung, Tsingrangba ih lodi taro du tsü. Ih kukhi, ihrü kukhi akang la hi müla müdhenung. Amünyi trapeba la ih kukhi hi müla müdhenung. Ta Tsingrangba ih kukhi la nü künyangchinung. Akhümcho tsü khyünung. Tsingrangba te yonung he. Hallelujah. Hallelujah. Tsingrangba te yonung. Khürü kukhi, khürü akang, chünya akhümcho ngunung e rümado. Hütsüba tsü nü kukhi thsasoh. Hütsüba tsü nü akang thsasoh. Hallelujah. Sürü khürü kukhi amüwanung ngunung e rümado. Khürü kukhi akyangba chünung e rümado. Khürü kukhi müla bichiba ngunung e rümado. Hütsüba tsü nü akang nü kukhi thsasoh he. Hallelujah. Hallelujah. Tsingrangba te yonung. Tsingrangba te yonung. Hallelujah.